Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i cicio pêl, beth i edrych amdano a sut i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach. Sefwch ychydig i'r ochr a thu ôl i'r bêl. Camwch ymlaen a gosodwch y droed nad yw'n cicio wrth ochr y bêl. Mae'r coes sy'n cicio yn siglo yn ôl, gan ddefnyddio'ch breichiau i gydbwysio ciciwch y bêl gyda gereiau'r esgid. Mae'r pen dros y bêl ac mae'r llygad yn gwylio'r bêl. Dilynwch i gyfeiriad y targed. Efallai y byddwch chi'n gweld rhywun yn ymestyn i gicio'r bêl a chicio gyda bysedd ei draed, neu dim defnyddio'i freichiau i gydbwyso. I'w gwneud yn anoddach, ciciwch y bêl gyda thu mewn i'r droed, neu cicio'r bêl wrth iddo symud. I'w gwneud yn haws, dechreuwch drwy sefyll wrth ochr y bêl gyda throed wrth ochr y bêl cyn cicio. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau.